Hello everyone, good morning. Welcome and welcome back to my new vlogs again. I hope nanglitum kadokave ta mesen lang pusi ningchelo, neli sitame mesen lang. Pini akimi vlogs along nanglitum kadokave aphan si welcome lo. Tangte vlogs le pangcheng pon nang. So neli tovar an nangle-etlo, non aphrang 6 AM. Pini a vlogs si non aphrang pensi start ponpo pulo, yo non neli State Bank, Diphu State Bank adung si do, Lumding Road hedi. Lalo lasi elong adim neli kebarji pu lasi bang-etlo, hem pen nangbar-etlo, elong adim damraiji pu lasi pini a vlogs dak pensi start ponlo. Hem nangle-etlo jo. Oh, kam chok dam-etlo, 8 AM lo non abangke, hem nangkele pen isi ahormu theklong, nangtum aphan sitame nangpaklang po dei. Non kevangji 15, niphai krepho arni, 75 Independence Day kechok amen pen nelitum hem sitame jo lama henthu pon-etlo. Labangke neli fiancé atum jo, Explore the Unexplored pu pini pen alanglitum 11 blocks KMC pen along along ke visit damji, lasi alangtum chingrum bomlo, non Diphu pen barsi pini abangke Jirikindeng an alangtum ride kedamji pu ne dunde, non ephong abangke. Lapen ke lahai a clips neli le ke-en kali, neli fiancé aphansi neli en ra nangsend tha pu lasi neli kechok bon-iklo jo, lang-ik tha. Labangke Jirikindeng along alangsun lo tangho, le dunde sitame through video pen nangli lapen neli sitame thekdun long rapetlo. Ako jo tovar an damthu lipo neke pini ke tovar pen hem adak helat lok. Nete tum jo lanai to. Konane dam-i bon lun karju aphan. Konane mane Siloni bon, school pen Siloni dam-i pu tovar an vanglo. Palepo. Sandal bi pinthanai. Neke angse sandal la chithonthe. Anam pa? Siloni dam-i. Teacher sampo. Bye bye. Pini adap aphrang thurdap ong ma ako mek chejang thulot, non het si thurlang non ke arni kangsam, arni kangsam o-e lang hai 2 PM lo, anerlo baji 2 lo. Atumi a vlogs along nanglitum aphan konat pensi nanglitum neli vlogs nangkelangdun ma pu comment nangpitha pu, nang neli nangkipu pen nanglitum comment nangkipidunpo, choro parpiklo, jo neli porhi damlang. Dengaon pen tho, anke Umpanai pen, Pimplam Langso pen, Hidisajir pen, anke Baithalangso pen, Parakhua pen, Dolamara, Langhin, anke Malongkiri, ako Dokmoka, ako Dolamara, anke Diphu pen. Kadokave aphan sitame chorolo, la-an nanglitum konat pensi neli vlogs nanglitum nangkelangdun ma, nanglitum nangkepachini apot, labang kenalo Langkeroi pen tho. Ajak a place ke di neli dam ta dam longle pinlang, chichini chichini ave lapen ke netum purial ta ave, jirpi jirpo ta ave sitame non abangke isi a family ason lo, through YouTube pen nanglitum Dolamara pen pu ason lapen Dengaon pen pu ason ne chichini ave sitame through labangso channel pen non ke hem isi ason lo mate family isi ason lo, chorolo nanglitum kadokave aphan sitame, kanghon nangkipidunver apot, support dunver apot, neli video aphrang an sitame nanglitum lapuson nang support dun-ik bom tha dei ho. हर घर तिरंगा। Church kedun pen vang-etlo jo, pini ke Sunday. Ekdom hem nangkele langtha, sining langtha. Sining kangting sota kali jo. Arve jangpo. Tomon. Oh, la, lama ta ekdom pini longlo jo. Bharat alama ta. Hem along, hem along si tinta flag lo jo. La isi lo Red Cross, oh, la isi lo netum. Anke la thak ke netum lo jo. Ekdom pini ke celebrate dun pame puja lo bon netum hem atum ke. Lalo. Non abangke room arlo si dolo jo, kesang thupo pulo. Room arlo chevang-etlo, dinner hai sitame kuri-et jat-etlo, ancho-etlo. Nanglitum kadokave aphan sitame chorolo dei. Pini ke neli lam ningjere ason lo, mo pen ta non ta lalo. Sitame kadokave aphan sitame chorolo, nanglitum neliphan lapu-an kanghon nangkepi apot. choro parpiklo anuttin abangphutin aphan sitame. Pini avideo sitame neli dak ansi pajut-ik kokpo. Chorolo nanglitum along along pen nangkelangdun atum aphan an sitame, akaprek kaprek adim along pen neli vlogs nangkelangdunver, kanghon nangkepidunver atum aphan an sitame choro parpiklo. Tangte mo kaprek akimi avideo along le puthot chetongthulonang. Good night.